Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici. Meseci u godini na nemačkom jeziku. Monate des Jahres: Januar, Januar, februar, Februar, mart, März, april, April, maj, Mai, jun, Juni, jul, Juli, avgust, August, septembar, September, oktobar, Oktober, novembar, November, decembar. Dezember. Monate des Jahres: Meseci u godini na nemačkom jeziku. Zdravo. Hello. Hej. Hola. Привет. Hello. Bonjour. Ćao. Strani jezici.